Lawv txawm mus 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 ces mus raws tau ob yawg Nyab Laj no. Ces ob yawg Nyab Laj no txawm muaj pluaj siab phem ntag lauj, thaum no mas Xav Tas yeej kwv rawv rab phom ces ob yawg Nyab Laj no txawm sib txwv tswv yim tuaj ntev lawm thiab xav deev poj niam Hmoob thiab no los mas. Txawm muaj pluaj siab phem ces nkawd txawm sib tham tias, Ab, tus yawg no tib tug niag laus plaub hau ntxhov quav niab, Hmoob mas yeej hnav khaub ncaws phem phem ne. Ces wb muab yawg no kuj kiag ces tus ntawd nws tus ntxhais los tus muam wb muab deev xwb tiag. Ob niag Nyab Laj txawm sib tham zom pes zaws no ces nkawd mus txog ntua ces Nyab Laj txawm rau nkawd tias, Neb mus dab tsi? Hais lus Nplog ces Xav Tas txawm tias, Ub, wb tuaj mus kev deb xwb. Ub, neb tuaj mus no yog koj tus poj niam los yog koj tus muam? Xav Tas txawm tias, Ub, no yog kuv tus poj niam os. Nyab Laj txawm tias, Ub, phem npaum ko, laus npaum ko koj tau tus poj niam zoo nkauj thiab hluas npaum no na. Xav Tas tias, Ub, kuv poj niam tiag os. Tsis yog pob, no yog koj tus muam los pob, yog hluas nkauj xwb pob. Xav Tas tias, Kuv poj niam tiag lawm. No ces ob niag Nyab Laj txawm tso kiag cov niag lauj kaub tais diav ces txawm hais kiag Xav Tas nkawd tias, Nres peb tham pem tso, no peb puas muaj zos lawm? Xav Tas tias, Kuv kuj tsis tau tuaj dua thiab na, teb chaws no kuv tsis paub li thiab. Ces txawm, Ub, muab koj rab phom kuv saib soj, phom Hmoob mas zoo nkauj heev na yom. Xav Tas yeej xav lawm tias yuav tsum muaj dab tsi phem xwb, tab sis li cas los tsis ntshai no ces Xav Tas txawm cev zog rab phom rau uas tus plaub hau ntev zog na, plaub hau txij nkaus li pog nram uas qab qhov tsos ntawm na. Ces yawg txawm tuav kiag rab phom ces yawg txawm xauj kiag rab phom mus phom los ces kov mus kov los, zoo nkauj tiag, phom Hmoob mas li no li no tiag lauj. Es no koj tus poj niam tiag los? Xav Tas tias, Kuv tus poj niam mas. Yawg txawm tias, Koj puas kam? Yog koj kam na, muab rau wb deev. Muab rau wb deev wb mam muab ib lub lauj kaub rau koj. Deev ib teg ib lub lauj kaub, kuv deev ib teg ces kuv muab ib lub lauj kaub rau koj, ho yawg deev ib teg ces muab ib lub lauj kaub rau, deev ob lab ob lub lauj kaub lawm. Xav Tas tias, Txhob xav li neb ob tug kwv tij, peb los neeg dua kev, neb los neeg ua lag ua luam xwb, yuav ua kwv ua tij txhob hais lus dog dig li ko, txhob hais lus saib tsis taus wb li ko lauj. Tiag tiag ho, wb los ncaim tuaj ntev lawm thiab, xav nrog poj niam Hmoob pw pom nej cov poj niam Hmoob no mas zoo nkauj heev, ncaj qab dawb kawg nkaus li. Koj muab rau wb deev, muab ob lub kiag, kuv deev ib teg tag kuv muab kiag ob lub lauj kaub, ho nws muab kiag ob lub lauj kaub, plaub lub lauj kaub rau neb. Neb coj mus ua neej na, tau noj tau haus lawm na, wb deev wb mam muab lauj kaub rau neb na. Xav Tas tias, Kwv tij, neb xav ua kwv tij nrog kuv los neb xav ua yeeb ncuab nrog kuv mas, thov neb thiab wb dua kev, muab kuv rab phom los wb yuav maj mus. Ces yawg plaub hau ntev txawm nas zam zis ntag na, txawm muab uas Xav Tas thawb ntiag ntag. Ub, koj rab phom no xwb koj khuv xim los? Tam sim no koj xav tau rab phom ces muab koj poj niam rau wb deev ces koj tau phom thiab koj tau lauj kaub tib si xwb tiag. Koj xav tias koj yuav heev npaum cas mas tam sim no phom nyob ntawm kuv tes lawm na, koj tsis muab poj niam rau wb deev ces koj tuag xwb ntag ho no. Ces tsam no